norok je 25 tarik ni party mongo norok no rangsa honi je kok silsa jakbani abo to kobuino hingke je norok ni loge loge te khoroksa je YTF ni GS takok Suras Debormani mongo je kok silsa jak mane amale busuk jorati kobuino saida mano jongno clear khe abo ke je bono kok si jamani kabo pul tang no ang to thanao apro tongmani gangkai ang bono Suras ni bo saimia boni bini kun port bo saimia ang thana bisingo ko bo pai ang bai kok sabai ya hingga sabai puru hangke bo oma hai ni khnai pai po je bongni takar jola parani koyekjona o jagao jodi to tongo ke bongno ringkhoka bono ringkhoro solution kisa khai pai ni ke bo phaika bo phamen pore ang bai kok sabai ya pai nyai hingke last kok sabaiman pore bano singka singman pore ang bono saka hingke saman pore ang bono saiknar oma hai ke kaisa solution ni port tikhai ri nyai hingke bo ang tapo solution portni ang tapo garden bai kok sawinya nayen ni bo abru garden bai kok sala kolai na gangke bano sungo norok je o rang rok na laimani norok putin le tirogri manaba nanya gangke ang saka sar ko ekta din jorar gangke omorok no tirogri manan nanya gangke bo saka bo ang garden bai kok sanya pirana sawi ang saunke bo garden bai kok sala kolai na gangke bo garden rok 29 joratei jorar kahninya bo saw Enggak apurun cimisa ang bono sinuwo cini sar surasno ang bo bai kuno communication bo kare kun bo kare adino bonang prothom bono go teisu bo sinuwo bonang erpore hangka ang social media nuka bono je sini mungnya ai ko seng je rangsa ma jago bo rangsa hnya bini bung silsa jagi tamai কিন্তু আবল টোটালি ভাবে ফেক আবো কোন ইয়া কোন কিছু ইয়া bo jago কোন involve করে